Kondisi rumah empat urang bersaudara nang berada di Jalan Barito Hilir, RT 35 RW 02, Kelurahan Telaga Biru, Banjarmasin Barat, sangat memprihatinkan. Rumah nang dihuni Akwan beserta adik-adiknya sangat jauh dari kata layak, lantaran sebagian dari dinding rumah sudah bolong-bolong dikarenakan papannya jabuk. Selain itu, rumah ini jua tanpa ada alat penerangan listrik wan aliran banyu barasih. Beginilah kondisi rumah empat urang bersaudara nang berada di Jalan Barito Hilir, RT 35, RW 02, Kelurahan Telaga Biru, Banjarmasin Barat. Rumah nang dihuni Akwan beserta adik-adiknya sangat jauh dari kata layak, lantaran sebagian dari dinding rumah sudah bolong-bolong, bahkan ada nang kada bedinding lagi dikarenakan papannya jabuk. Begitu pula bagian lantai hanya ditutupi karpet plastik lusuh, sementara gasan wadah guring menggunakan tilam seadanya. Selain itu, rumah ini tanpa ada alat penerangan listrik wan aliran banyu barasih. Kada hanya rumah nang kada layak huni, Akwan beserta adiknya Aka Surya, Asnani, wan Ahyar mengalami kelumpuhan wan sakit-sakitan sejak 2 tahun lalu. Mereka pun tanpa daya terkadang hanya berbaring di atas tempat tidurnya. Namun untungnya, warga di sekitar sangat menaruh perhatian pada keempat bersaudara ini. Ketua Komisi 4 DPRD Kalimantan Selatan, Muhammad Lutfi Saifuddin, nang mendengar ada warganya mendapatkan permasalahan sosial, langsung mengunjungi tempat tinggal warga tersebut. Namun kedatangannya kada surangan, tapi mengajak Lurah Telaga Biru, Eni, bersama tenaga kesehatan, Babinsa, serta pekerja sosial masyarakat kamarian Rabu, 15 Maret 2023. Wakil rakyat bersama rombongan ini pun merasa prihatin wayah melihat langsung kondisi Akwan beserta adik-adiknya dikarenakan di tengah kebisingan wan banyaknya urang berlalu lalang di sekitar kawasan Pelabuhan Trisakti Banjarmasin, masih ada urang hidup nang sangat memprihatinkan serta diketahui oleh sebagian warga. Hingga kondisi sosialnya baru terkuak ke permukaan. Bujurkah data itu sesuai? Bila kada kami coleti lah, pembaharuan data aja kami update, tolong. Padahal di sini kota loh, pelabuhan loh, parak loh. Kada Pertama kali kota di sini. Ketua Komisi 4 DPRD Kalimantan Selatan Muhammad Lutfi Saifuddin lawan Prima TV memadahkan, munculnya permasalahan ini akan menjadi sebuah motivasi untuk saling membantu sesama. Politisi Partai Gerindra ini berjanji siap membantu Akwan beserta adik-adiknya, baik melalui program pemerintah maupun yayasan MLS, untuk membedah rumah tersebut, sehingga meminta warga untuk mengukur lahan nang ditempati mereka, kemudian nantinya akan dibangunkan rumah baru. Namun akan disiapkan terlebih dahulu surat menyurat wan berkasnya. Muhammad Lutfi Saifuddin menyatakan akan meminta lurah untuk menguruskan surat keterangan kada mampu supaya mereka bisa mendapatkan pelayanan kesehatan di Rumah Sakit Umum Daerah Ulin Banjarmasin. Muhammad Lutfi Saifuddin mengaku merasa kecolongan dengan adanya temuan warga dalam kondisi sosial jauh dari kecukupan. Jauh kalau kita dari kata nyaman ya. Iya. Karena untuk keamanan saja sudah sangat tidak menjamin. Tidak ada dinding ya, atap juga cenderung hampir roboh, lantainya juga mau ambruk. Dan ini yang tentu harus betul-betul pertama kali kita lakukan, yaitu kita akan memohon bantuan dari pemerintah provinsi untuk bisa menganggarkan, memasukkan ke dalam program bedah rumah. Bedah rumah. Dan dinas sosial itu. Ya, dinas sosial. Dan selanjutnya juga kita ingin, karena yang ini mereka yang tinggal di sini kan empat beradik, semuanya keempatnya sakit, lumpuh, stroke, tidak punya kemampuan apa-apa, sehingga tadi saya sudah koordinasi dengan Rumah Sakit Ulin dan dengan menggunakan dana pendamping. Dana pendamping ya. Ini secepatnya nih lah. Ya, secepatnya, karena kita jujur saja kita merasa kecolongan juga dengan adanya temuan ini. Gitu. Sip. Sementara itu, Lurah Telaga Biru, Eni, mengaku baru mengetahui kondisi warganya ini. Untuk menjaga kesehatan mereka, maka datanya akan diajukan ke Dinas Sosial Banjarmasin untuk dimasukkan ke BPJS. Bank Kalsel kembali menggelar Trofeo Cup 2023 dalam rangka memeriahkan hari ulang tahun Bank Kalsel ke-59. Wan habar haraga daging ayam potong naik, sementara haraga berbagai jenis baras di pasar tradisional balum turun. Pemirsa, jangan ke mana-mana karena setelah pesan-pesan berikut ini kami akan hadir kembali. Tetap di Habar Prima.